أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابهم الكرام أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid, bapak ibu tiang, inaq amaq tiang, selapuq jamaah mudzakarah, rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tebareng-bareng bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada kelem ini masih sadiq nita nikmat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bareng-bareng ita mauq taek aning masjid, iktikaf, silaturahim, kemudian nuntut ilmu, sholat jamaah, elo oreq kebiasaan niatin no. Ciri agana sai pegoyante, laguq nerepot malaikat no ge nyatet pahala no. Ngumbe kunte miaq malaikat no repot nyatet pahala no, ini niatang i bagus-bagus no lueq niatang setiap tenggawi sopoq kebaikan, niatang i bagus-bagus no marai sering sebut. Nah, sehingga mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah ta, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan ita selapuq ta siq hadir, si berniat hadir araq uzur, si dengerang leq bale, dengerang menyaksikan di mana pun berada. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang, jamaah rahimani wa rahimakumullah, wa hafizakumullah. Insya Allah, kelem ini tebaca tetao ino hukum ataupun asiaraq sangkut pautna tentang akikah. Akikah. Nah, jari ngekah ke basante. Nah, jari ngumbe hukum ngekah. Hai je sebenar gin ngekahang ite. Ite ke tu dengan toate. Atau piran ta gin ngekah. Misal leq teman dengan leq ngekah, kanggo ke tengekah nengke atau ngumbe kira-kira. Laguq sebelum tetibaq tono, perlu neke ruen dah tebaca bareng-bareng. Apa ino? Lenganne baruq lahir bebeaq ini. Kira-kira apa tebaca? Baruq lahir. Nah, kira-kira ngumbe angkun para sahabat laeq. Bagian araq bijajarine si lahir para sahabat no. Ngumbe kira-kira angkuna para sahabat ngadok buat anak jarine. Lengan baruq nai lahir sampai teakekah lah. Kira-kira ngumbe no. Nah, bahkan tene badaq nite, babu ma yuqalu indal wiladati wa ta'lamal mar'atu bidzalika. Nah, jari bahkan leq kitab ini, ini aran kitabne kitab Al-Azkar, karangan Imam An-Nawawi. Apa aran kitab Al-Azkar? Al-Azkar no jamak dengan zikrun, zikrani azkar. Artie isie kitab tene zikir-zikir. Selapuqne badaq ite. Bahkan tene ketika nahakit ruan tadah sebutang ite tene ndi. Ini badaq ite apa dakuan nagin bace dengan ketika ne ngelahirang. Ida ibu-ibu, apa de bace kira-kira? Nah, apa-apa de sakitan, apa de bace? Ndaq kedang ngeraq dang sakitan. Apa kira-kira ambil le kekeng, barang beda ke beli engkadai nangis sakitan, apa de bace kira-kira? Badaq ite tini. Jadi penting kalau kitab ini. Bahkan bahasa para ulama, Al-Maghfurlah wah nyebut tendah. Apa ngana? Saking pentingnya siaran kitab Al-Azkar ini. Ulama no bebasa. Apa ngana-ngana ite? Seandaine nendaraq kepeng tengene. Seandaine ampuq tebau gen beli kitab Azkar ne harus tejual balen tengene. Jual bale beli kitab ini ngene. Kumbe, saking pentingnya kitab ini. Penting ini ternyata kitab ini. Nah, jadi saking anu lah kurang lebih si bagusna si amone bau jana tetau ke apa arane isine aran kitab Al-Azkar ini kan. Nah, jadi mulai yang tilengan ini laun insyaallah mudah-mudahan temu bacana apa aja si penting tagin pada tau no laun ini ba anak ini jelasan si para ulama insyaallah. Nah, jadi ini isinya sekali lagi zikir-zikir. Apa aja tebaca, ibilang jelo, bilang waktu, araq lite. Papah tangane ini bacante, papah tangane ini bacante, papah tangane ini bacante, araq tene insyaallah. Nah, nah, sehingga le ite pertama, pengana. Oh, pertama lengan beruqne sakitan dengan ine ini nih. Apa ne baca? Yanbaghi, bis-sanad al-muttasil ila al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa dama an-naf'a bi 'ulumihi fid daraini, amin. Badaq ite tene. Sinagin baca si dengan si kenyekane sakitan papaqne si ngelahirang. Apa ngana? Yanbaghi an yukaththira min du'ail kurbi alladzi qaddamnah. Huru ite tene nelueq-lueq bedoe. Apa doana? Doa agen, doana, doa. Mun tabu nyebut doa ketika sedih ke. Apa wada baca? Pokoknya lueq-lueq bedoa kana. Jari ida ibu-ibu, amun kanti kenyekandai sakitan no. Eno na lueq-lueq bedoa tu no. Bedoa agan tamudaang sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku kadang apa ngana dengan goyo ta bedoa kena kita tutu balung nda. Apa ada yang anak ko. Paling tidak dalam mati no kok keto-keteang doa. Ambil dari sakitan. Bedoa dalam mati wah. Deng beng beng, deng beng beng. Tahu si Allah Ta'ala, paham Allah Ta'ala tentang doa nda. Oh, bedoa dalam hati ke, "Ya Allah, mudahan sadi kemudahan," dan sebagainya lah. Dia ngena. Bahkan ino araq doane ino. Sebutang ni te si para ulama. Aku lupa itu nulisan ide ke. Nah, jadi jemaq mun te ingat mun masih pembahasannya mudahan le kalam berikut te baca nah. Jadi nah sekali lagi Ino ngana uruq ida. Jadi ibu-ibu ida papa de sakitan beranak ko. Nah, atau mungkin ndeq nida, itu je toaq, oh itu, jari itu beranak, kena banak, dah badaq. Oh, bagi apa pujarin de nina, kami kan kami ada beranak, ida beranak. Oh iya, badaq ini. Jari na, ino ngana, lueq-lueq wang endeq. Agan tesadiq kemudahan dalam beranak, ngono-ngono ke. Nah, bahkan ino, wah, kami mau ijazah lengan, lupaq tiang aranne, laeq li Lombok Barat to tiang mau ijazah ni no. Dengan salah seorang gurunte keturunan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jari ida monde kanti beranak ibu-ibu, ino araq modelne maraq angkun terompah lah, terompah ino ngeno ngena angkun alas sendalne Baginda Rasul laeq. Ino mulia gati alas sendal ino. Kumbeqne milu ye lalo Isra Mi'raj bareng Baginda Nabi, ye parane sandal terompa Baginda Nabi ino. Ite kan andal ten wah ke Isra Mi'raj. Ese ya ni kan. Sandal Baginda Nabi je, masya Allah, milu Isra Mi'raj. Sehingga santer sine hebat. Namun araq dengan beranak. Ino dakuan ijazah ite gurunte oloq ye, jari araq mere beroseng kue. Oloq ye li apa arane li anu, danu li kelambin di dai beranak kok. Tolo tono ngono. Nah, jari maraq kun dai nali kerudung danu oloq tono kebuaq kelambi ye. Insya Allah ngana mudah sedaging beranak kena. Kenapa? Karena atas izin angkun terompah, berkah terompah ino ye beda. Sering na buktiang si gurunte, ternyata isai ino menjaq na ugul. Kurang lebih araq 20 menit na kitan, nah 25 menit na kitan, sugul. Hi kedua do jana anak beliau no, sade ite ijazah, senyaje ite ijazah gurunte no, yang atongannya puskesmas, ugul langsung. Mereyehi meneq ke mudah sugul. No, kan ruan tadah lepuq de, melet ide dengan ope ibu-ibu. Tempat tadah peranakan de mudah-mudah. Nah, ciri ino ngana. Yo kumbe napa nang anu? Karena laeq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tegeh tetep peranakang beliau. Ndeq noah merasa apa arane, meridap dengan ibetian ibunda beliau Siti Aminah. Lengana beruq hamil. Ngidam, mohon maaf. Lengana beruq ngidam searan Siti, apa arane, Aminah ini, ndeq noah dakuan merasa lelah. Bahkan dengan ngidam dengan ini kan beda ya. Tunu kok no macem lah no, araq macem dia natong aduk keneq lah, mudah na lelah lah, macem ke. Laguq mun Baginda Nabi papane ngidamang beliau jana, ndeq nulaq lelah ibunda beliau. Biasa. Papaqne meranakang ngenu masih. Ndaraq idap-idap pedakuan sakitne siaran Siti Aminah ini meranakang Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, angkaq ia pun anu kata para ulama, jari amun kenti araq dengan ibaranak no, tolong oloang atono dokan, oloq atono leq kelambi ye ke, leq jilbab ke apa wah. Intinya ndeket kance ye hi kedua no dan hi beranak no. Insya Allah berkat izin Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah tadi kemudahan. Gumbe ete aran je selapuq si araq sangkut paut kance Baginda Nabi, ino ndaraq tesaut. Ni selapuq awak Baginda Nabi. Sendalne, bulune, lapuq ah. Ndaraq si, apa aranne, ndeq naraq keberkahan lengan diri Baginda Nabi. Urat bulu Baginda Nabi, araq sahabat urat bulu. Jari tegeqne wah begunting bagianne sahabat si Baginda Nabi urat bulu ini. Araq sahabat, ketika khilaf Khalid bin Walid aran. Ulu urat bulu ini leq imamah beliau. Seleq-leq ngadu imamah ino, ndeq noah dakuan apa aranne, kalah tegeqne lalo perang ini. Apa jadi bebadong? Bulu Baginda Nabi araq hai ulu leq imamah. Araq sahabat, jadi kuku Baginda Nabi. Bagianne si Baginda Nabi. Sahabat ino Berwasiat, "Ya jemaq, mun ku mati, oloq kuku ini ndeh, leq umangku, kemudian leq todokku, nah, kumbeq nah." Agen mudah siku jawab pertanyaan Mungkar Nakir. Berkat apa? Berkat kuku lengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuklah. Nah, jadi artinya saking ngeno ke para ulama, mbet, apa, para sahabat, mbet keberkahan lengan baginda Nabi. Lain ino. Saking ngeno. Nah, termasuklah ini lampak nae, lampak handel baginda Nabi, terumpe baginda Nabi. Ino kurang lebih ngeno di antara kaifiat ngaduanga, ya caran teke. Kurang lebih ngene model i. Araq ide jemaq dait. Kadang araq leq ungkuq-ungkuq bebeaq. No, ngene-ngene model no, tabiq no. Ngene-ngene tabiq no. Ngene-ngene modele. No, ndaq kade paran lepek no. Ini yang ku ngene-ngene yang ku. Hang araq ide lon dait no. Nah, ini ul piate gantungan kunci. Ngene-ngene yang ku. Hang araq ide beli boros ngene yang ku. Iya, ini kurang lebih. Karena macam neke. Ini dakuan, iya, di antara keutamaan terumpe, gambar terumpe baginda Nabi cerita. Nah, ngene dakuan nih, apa, menurut para ulama ino, ngene angkun ruan tadak model sandal baginda Nabi, telapak sandal lain. Nah, ngene dakuan. Nah, ino ke kurang lebih no ngene. Iya, dakuan sebutna si para ulama nganu ke. Kemudian berikutnya, rawaina fi kitab Ibni Sunni an Fatimah radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lamma dana waladaha amara Umma Salamata wa Zainab bint Jahshin an ya'tiya fayaqra'a 'indaha ayatal kursi wa inna rabbakumullahu ila akhiri ayah wa yu'awwidhaha bil mu'awwidhatain. Nah, jari nekene sopoq riwayat, ya, kitab Imam Ibnu Sunni. Badaq ite. Ine iberuq no ino bagi dengan si beranak ino. Yai beranak. Jadi yai beranak no loang gambar apa, terompah. Sambil dalam hati nengendeng tipaq Allah Ta'ala, mudah-mudahan adiq kemudahan ke beranak. Nanang ke ngumbe mun ide hi nunggu dengan beranak. Kan biasa dengan beranak leto mesaq-mesaq no. Araq bendanang tunu ke ngono. Apa de gawe kira-kira? De ketu murut-murut teke atau de ketu nggitang-nggitang ke atau de ketu ngumbe kira-kira? Nah, neke badaq ite. Jari araq dakuan ide de baca ndaq. Inunggu dengan beranak ko. Kenyeke sakitan oke. Jadi kenyekene hindeq naman sugul anak no. Jadi ndeq naman sugul anak. Keneke neke ngene de baca ide. Ndeq daging macem-macem de ongkat ke. Ke pecah ndak mendak macem-macem kat. Ini neke de baca orek ini kata-kata. Oh, maka mun tebu nyebut terutama apa arane? Belian ke arane, girang dan beranak. Harus atau na baca ino. Di samping na ngurut-ngurut dengan yang beranak ko, neke ndak baca. Dan jadi belian. Nah, biasa kan belian hai atau mungkin araq hai keluarga nunggu le itu atau dua ngono. Atau mungkin semama nunggu le itu nek korek baca le deket dengan higin beranak ko. Oh, jadi ye hi beranak no berdoa, maksudnya ini adabna di dalam Islam. No, jadi gendak na meremeong beranak ndak baca apa-apa meong gulan akai. Ite dengan Islam ini araq tebaca, araq adab te, araq dakuan tata caran te, sunnah-sunnah ajaran itu si baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ne ya. Nah, jadi apa ngana? Amara Umma Salamata wa Zainab binta Jahshin an ya'tiya. Ngana? Fayaqra'a 'indaha ayatal kursi. Nah, ciri dengan si nunggu dengan hi beranak. Nah, higen nganak ini. Sekali lagi, ini ketika ndeq naman sugul anake. Jadi mulai lengan awal kan. Mulai lengan sakit tiang, ni mah sugul anake, sugul anake, pe molang bali. No molang bali ini ni pe utama bab akekah kan ante. Jadi agan tetok len, apa, rentetane. Kena tepade bingung kan. Nah, jadi apa tebaca ngana? Jadi na Sayyidah Fatimah apa bija baginda Rasul laeq justru kan jelasangna. Tegena inganak inu suruqna lah araq baginda Nabi suruqna Ummu Salamah kance Zainab bint Jahsyin. Airan ngeno ini kurang lebih deduaqna sebinian baginda Nabi dang ini. Nah, jadi dua-duanya ini istri baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi na kan araq kadang dengan mohon maaf kan sebinian baginda Nabi kan araq maran 9, araq ngenang 11 kan. Yang inti lebih lengan empat. Kadang araq dengan si Noah orientalis ke macam arana no. Kan ngena Nabi aja nana kanggo bia nikah empat apa lebih lengan empat kan umat aja ndeq kanggo ngena ngeno ite. Yang hina Nabi ente. Oh, apa ngena para ulama pada ite? Jari ini baginda Rasul nikahna lebih lengan empat. Ino kurang lebih 9 atau 11 ino lah. Jari ino min haitsul adad, la min haitsut tikrar. Apa kena? Baginda Nabi no, pertama, ino khususiat baginda Nabi no. Saran khususiat ino khusus untuk baginda Nabi. Ndeq tekanggo nyontoh ite. Karena pepehi gawe si baginda Nabi bagi jari dua. Si pertama khususiat, khususiatne ndeq tekanggo ge nyontoh baginda Nabi dang kanggo. Mbe misalnya baginda Nabi wajib nambayang tahajud, ite ndeq, sunat ite. Baginda Nabi kanggo na nikah lebih lengan empat, arti sekali anu ino. Dalam seke inilah anu gabungan ke anu. Nah, ino khususiat baginda Nabi, ndeq tekanggo ite, ndeq kanggo ite. Nah, ino khususiat araq pegoyan baginda Nabi, ini jari sunnah, sibu tecontoh. Misalnya mbe aku ndai girang ngaji, baik kepada tetangga, bagus cara tebek kelor, ngaduang ta'adab tamun temangan, mun tenginam, mun temenek, baca Quran, baca tahajud. Itu kan sunah-sunah baginda Nabi, puasa sunat, ngono, ngono, ngono. Nah, ino ke. Jadi pertama ino arana khususiat. Kedua, baginda Nabi no ndeqna nikah, ndeqna nikahin dengan ine ino kecuali araq perintah lengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, no baginda Nabi. Nah, i ketelu, nah, ne, ini jelasang si para ulama. Gurunta aran Syekh Usama Sayyid Al-Azhari arana. Tebu nyebut inilah Tuan Guru Bajang dengan Mesir ke masih bajang. Laguq masya Allah luar biasa gurunta leq Mesir. Beliau apa jelasang baginda Nabi no? Ampun lebih dekuan lengan empat. Ino selama na hidup baginda Nabi, enggak na yin seninana ino dah. Ni kanggo lebih. Nah, ni kanggo lebih. Seenggak-enggak ino. Beda mun ite manusia, umat. Amun ite jane, ini ye lebih lengan 11, ini ye lebih lengan apa 9 lah. Laguq dengan catatan, wah yang dari empat misalnya. Jerang hai, nikah malik. Jerang malik, nikah malik. Jerang malik, nikah malik. Aku hitung lah apa ju. Dah kada nikah sampai 50 kali aku nangane cara ndak kanggo ye. Gu baginda Nabi jadi kanggo. Ngono ke artina araq dengan-dengan di luar Islam lah atau mungkin dengan di atau no parana Nabi ente macam lah no. Ke ye je kanggo ite. Ndeq ngono. Justru amun ite jana bau ya lebih lengan no sakano ke laguq cere kan ngono marai baru no. Nah, jarina ketolah suruqna apa sebinian baik sebinian baginda Nabi tagakna anak Sida Fatimah. Ka keto mana gita mana gita atau mana. Kemudian suruqna amara perintahangna ayyatiya fayaqra'a indaha ayatal kursi. Wa inna rabbakumullah ila akhiril ayat. Nah, kemudian berikutnya Uruq dengan hi nunggu dani beranak no. Apa ne baca? Ayat Kursi yang ne keto-ketoang baca. Liq deket dengan si lelah sakitan. Nih, ite nunggu nih. Ite nunggu nampe beranak no. Nah, nampe tutuq. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Sampai selesai. Nah, yang ne tebaca. Ide nunggu. Jadi saling ganti dah nunggu, saling ganti bacaan no. Araq misal uleq bait apa ke persiapan, bait lempin ke macam perumbaq lah puangku, bak lah puangku. Ino bait tidak wah. Nah, ije nunggu tono ngolo no ayat Kursi oreq. Iya baca kan. Ha, iya baca. Kemudian berikutnya, wa yu'awwidhaha bil mu'awwidhatain. Dende lupa endah baca mu'awwidhatain. Apa aran ngeno? Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ini ite hi nunggu dengan hi beranak. Oh. Ingat sekali lagi, ini sebelum sugul anaknya. Nah, jadi sekali lagi, dalam Islam ino selapuqna aturna dalam Islam. Mulai lengan papan sakitan, auq ngendeng dalam hati. Nah, lupa ite ini napa doa ten jelasang ngene sebelum doa na papana araq dengan si apa kenyekene sakit-sakitan no baca kena. Araq tene jelasang leq kitab sebelum-sebelum no. Nah, kedua no udah bau ide beranak sekali lagi, ndak lupa dalam hati engko berdoa. Gen ta sadi kemudahan papade beranak. Nah, kemudian berikutnya, dengan hi nunggu, maka di antarana si nagin baca oreq ayat Kursi no. Atau misalnya mari beru no. Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ini ngena oreq, ite hi nunggu. Lah, ndeq tetaoq ke? Maksudnya pada padan te dah hi nunggu, ndeq tetaoq ngaji misalnya. Pada kelas ini, hi nunggu dah nana dua. Kanca mungkin ndeq tetaoq, ai ke sini ndeq tetaoq, ndeq tetaoq ne baca. Oh, ndeq tetaoq ne baca mana-mana. HP bedeang ide. Tamang ayat Kursi lah pendek muni yu. Jadi leq MP3 dan atau apa ndak ke? Kena ne cilokaq dang isi HP nda no. Jadi na tamang tono ibu baca ayat Kursi yo. Atau baca qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Mana-mana ino udah setel, ambil dengan tia apa, ambil dan jaga iya, iya hi beranak. Nah, ngono-ngono tuh ternyata kan penting hebat ini. Bayangin ke, selama ne sakitan, selama ino nemu pahala. Ih, pahala lengan be ke, pahala ngarang bacaan Quran. Makanya siaran Quran ini sai-sai jam bacana, dengarna, ngamalang isina, kemudian baca tafsirna, mu ya pahala siaran Quran ini. Ida ndak ingketo nunggu, tetap damu pahala masih. Pahala bebaca mau, pahalante nunggu dengan ingano kurang sehat mau ndak masih no. Jadi na, lueq lengan pahalana ternyata hai dengan si girang nih jaga dengan hi beranak. Mangkate beru no termasuklah ida pada hi tao jadi belian no, oreq kin ayat Kursi yo. Baca ini, apa arana, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Ini baca ya. Papaq naraq dengan si beranak. Nah, anu kurang lebih. Nah, ini sekali lagi tata cara sunnah-sunnah, adab-adab ita gin gawe, papaq na ngumbe, papaq naraq hamaton jarinta, anak jarinta, pepunta i beranak no. Lengan beru sakitan, badaq ita tata carana dalam Islam ini. Nah, kemudian berikutnya, babul adzan fil maulud. No. Ini berikutnya tagian was sugul bebeaq. Baru kan sebelum sugul. Nike tagian was sugul, bapak ke tegawe. Tagian was sugul, bapak tegawe kira-kira. Nah, jadi nah, ini terjadi perbedaan pendapat kan. Oh, mun ite ne dalil te, nike te kita ne. وروينا في سنن أبي داود والترمذي وغيرهما عن أبي رافع رضي الله تعالى عنه وأرضاه، مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن في أذن الحسين ابن علي حين ولدته فاطمة بالصلاة، رضي الله تعالى عنهم. قال الترمذي: حديث حسن صحيح. قال جماعة من أصحابنا: يستحب أن يؤذن في أذنه اليمنى ويقيم في الصلاة في أذنه اليسرى. Nah, ni ya badaq ite. Lengan riwayat Imam Abu Daud kance Imam At-Tirmizi. Sahih, ini dalilnya. Nah, nih. Ini dalilnya nih. Apa ngana? Lengan sahabat arana Abu Rafi'. Ai arana Abu Rafi' ino? Abu Rafi' ino, ya, dengan si khidmat leq baginda Nabi. Jadi, mbe janing baginda Nabi, ya tukang jauq handel, ya kadang tukang jauq apa arana no, jauq ai. Mula uduq baginda Nabi, kaneang baginda Nabi ai, ngono-ngono gawe san Abu Rafi' ini. Apa ngana? رأيت, gitaqku, رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Gitaqku baginda Nabi. Ngumbe? أذن في أذن الحسين ابن علي. Gitaqku baginda Nabi ingana. Ngumbe te? Ngebangang papuna si aran Husain bin Ali. Sayyidina Husain. Sayyidina Husain ini kan dua kan, Hasan kance Husain. Sayyidina Husain ini tunu leq Mesir, koq kubur, koq makam beliau bedeketan kance Masjid Al Azhar. Dia koq makamnya. Nah, apa ngana beliau? Gitaqku baginda Nabi ngebangang papuna kenyeke waqna ngelahirang Sayyidah Fatimah Az-Zahra, ngebangangna dakuan papuna baginda Nabi. Nah, no. Mu ini dalilna mu naraq dengan ngebangang anakna, papuna, keponakanna, amun naraq beruq lahir. Ini riwayat sai, riwayat Imam Abu Daud, riwayat Imam At-Tirmidzi. وقال حديث حسن صحيح. Ngana no kuat dalil ini. Laguq meneh sekali lagi, ini araq perbedaan pendapat. Araq aja dengan do tulak tu ngebang-ngebangang, dhaif ino dalil. Oh, ini menurut dia ino. Mun ite jana kuatang te dalil ini. Kuatang te dalil ini. Nyampuq namun araq dengan lahir ya ngebangang ke anak beruq. Kadang katoan nganu kan. Nggak ai ngebangang tu no. Orang tadi katoan nganu. Kenapa? Ini piaq te ite dalil te. Kuatlah turutang te. Agak ndaq de pade ragu. Misal naraq, ye tulak ke ngebang-ngebangang. Dhaif ino dalil. Awang ini menurut dia. Oh, silaq. Nanak ko nganu. Aku nanak ndaq ke nganu. Mun anak te beteng ngebangang ye, ngumbe ne. Mene turutang te baginda Nabi ngebangang papuna. Papaqne si beruq lahir papuna beliau. Nah, no bahasane leq hadis sini. Kumbe napa te ngebangang ni? Agen hi pertame, hi beruqne lahir bebeaq ini. Supaya yang didengar paling awal adalah kalimatut thayyibah. Ucapan Allah kedenger pertame kali. Kan mun te ngebang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, laguq ingat pokok ngono-ngono, ki kuat nang ngebang. Lagi bos speaker ngebang leq telinga anak de. Kararaq. Oh, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngono, wi, kararaq wah. Nah, jadi ini ke agak nang ngumbe makate beruq no, supaya si pertame kali hidangan rai bebeaq ini ucapan Allah ino. Lafzul jalalah, kalimatut thayyibah. Daripada daging denger-dengerang ya celokaq macam-macam lah. Ni dengerang pertama kali. Bang, oke. Nah, jadi ya dalilnya sekali lagi riwayat Imam Abu Daud, riwayat Imam At-Tirmidzi. Ino sebutangna dalil bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lengan Abu Rafi' ino apa sahabat lah. Ino da gitaqna dakuan baginda Rasul gitaqna ngazanang papuna siaran Sayyidina Husain ibni Ali piran papaqna si baru lahir. Nah, sebuah riwayat, wa qad rawaina fi kitab Ibni Sunni anil Husain ibni Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhahu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Man wulida lahu mauludun fa adzana fi udhunihil yumna wa aqama fi udhunihil yusra lam tadurruhu ummus sibyan." Badaq ite. Mabasa leq ite apa na basa baginda Rasul? "Man wulida lahu maulud." Mun araq dengan lahir atau ngelahirang. Nah, maksudte ini ni, ndeqne semantaq dengan si eme ngebangake. Hai, hai, watono. Hai, hai, jerapet tono. Ye ngebangang. Ye ngebangang. Jadi sai-sai araq leq deketne atau ndait lah dengan beranak, kena. Fa adzana fi udhunihil yumna, ngebangang ye leq telinge kanan. Kemudian wa aqama fi udhunihil yusra, ngebangang, kamatang leq telinge kiri. Ini mule sering gawe te. Nah, laguq kumbe napa tesebut ya, agan selekene kuat. Agan teseleke, oh, ino pendi, ternyata araq dalil. Ternyata, wah, gawe si baginda Nabi. Oh, bermula kena. Agama kita ngeno. I seleke sai angen tenggawe apa goyang kumbe. Nah, jelas, meno jelasang ite leq dalil. No. Terus mun araq dengan laun misalnya ngeno kate ndeq pulaq ngebang-ngebangang. Oh, makate baruq no be. Ino menurut tie kan. Mun ite jane benda nurutang. Karena ite mene kuat masih dalil te masih. Jari ide ngebangang anak de lanjutang. Inde mele ngebangang anak ke balur roh. Ding bing be agu ite marai baruq no. Agan ni terdengar pertama kali leq telingene bebeaq eno kalimat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye ampoq nangano basen Imam An-Nawawi, wa qala jama'atun min ashabina yustahabbu an yu'adzina fi udhunihil yumna wa yuqim fi udhunihil yusra. Ye ampoq nangano basa beliau, angkan ite mazhab Syafi'i, sebagian ulama ngana bebase, beberapa ulama lah ngana, terutama ulama mazhab Syafi'i base, pangana? Ndak lupa ngebangang bebeaq lahir telinge kanan, kamatang telinge kiri. Ngumbe bau ke ine ngebangang ah. Ndak dengan bareng misale. Wah, apa ngana? Lam tadurruhu ummus sibyan. Ne ngumbe-ngumbe. Dakaq pun mesaq dengan tu dari nu tunu misale. Mesaq ngete bike, meq ndaraq nunggu. Angka betulan dengan kenyeke begoyan, ke araq gawe macem lepuangku. Ternyate ndeq sangke-sangke sugul anake. Maka mun ngene modele, ndaqne ye ngebangang anak. Ndeq lagi ngumbe-ngumbe ngene, dekuan sebutang leq ite. Nah, jadi Bapak Ibu tiang, sampai ngano ke detailne dalam Islam ini. Lepuane pada ajarne ite isiq baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dait taoqne sebutne siq para ulama dalam kitab-kitab beliau. Nah, sehingga ini kurang lebih apa aran sekali lagi tata cara, sunnah-sunnah, adab-adab, mulai lengan de sakit tian ibu-ibu dengan hiba jaga, papane sugul bija jari no, ne dekuan tegawe sunnah-sunnahne, adab-adabna, ajaranna dalam Islam. Kemudian setelah ino, laeq sahabat kira-kira ngumbe carane? Setelah sugul anake sahabat laeq ngumbe ke endi? Kira-kira ngumbe anake kira-kira selesai sugul anake sahabat laeq. Langsung ke ye ngumbe atau ngumbe kira-kira. Nah, ngumbe. Nah, insyaallah ino tebaca insyaallah pada pertemuan berikutnya insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Nah, ada tanah. Insyaallah jelas deh. Jadi masih zikir deh. Jadi te zikir dulu insyaallah karena araq jamaah te si ninggal dunia. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.